Okay, let's restart this ZBrush merge after our launch break. Sorry. 大変お待たせしました。では、昼のから始めたいと思います。Then we are sorry we had to change a little bit the agenda for the afternoon. We'll start with Keos Mason first and after Square Enix. ちょっとプレゼンテーションが前後しまして、Keos Masons が先に来ます。Then yes, we are very pleased to have Keos Masons coming from Canada directly. The founders of Keos Mason, we have Marco Plouffe, Cédric Seaut, who will do a presentation of their work. 今日ははるばるカナダからこの2人がやってきてるんですけれども、Keos Masons のマーク・プルー起業者のマーク・プルーとセドリック・セオさんです。Then perhaps you already saw their work, of course, online, on forums, but also if you visited Wonder Festival this last Sunday, they have some work done for Prime One Studio as an example. Then they will start with some presentation of their work. And this presentation will be in two parts. Of course, both of them will do a presentation with ZBrush and their work. ネットで2人の作品をご覧いただいている方もいらっしゃると思いますが、ワンダーフェスティバルのプライムワンとコラボしていくつか作品も出しているので、そのワンダーフェスティバルに参加された方もご覧になっているかもしれません。Okay. And Marco, your time. All right, well, hello everyone. So today we want to present to you our company and some of the workflow that we use for the video game industry, the film industry, and also the collectible industry. じゃあ、こんにちはで始めまして、今日は簡単に会社の紹介から始めて、そしてゲーム業界で作る過程、その創造過程を説明していきたいと思っています。Keos Mason is a company dedicated to character modeling, but also to character design. So by design, I mean concept design. Keos Masons はキャラクターデザインとモデルデザインを専攻とした会社です。So we have many clients all over the world. We come from Montreal, so we have mainly, well, not mainly, but we have clients from Montreal. We have mainly clients from the United States, and we have clients all over the world also. モントレアール中心で活動しているんですけれども、アメリカだけではなく、カナダだけでもなく、結構世界中からのクライアントは依頼来てます。Yeah. One of the biggest Japanese company for which we work for is Prime One Studio, and we have another company in Asia called Blue Hole, the creators of the game PlayerUnknown Battleground. 日本で言えば一番大きな会社はプライムワンとなっているんですけれども、取引先ですね。そしてアジアで言えば中国のUnknown Player Battleground っていう制作会社のブルーホールっていう会社が依頼先です。Yeah. We are a team of many artists. Me and Cédric are the principal artists there. They are art directors also. But everybody working for us, it is very important to form them to be great artists if they want to work for Keos Mason. The reason is, compared to other companies, outsourcing companies, we like to have only what we call A teams, where A team would be the best team, B team, the medium team, C team, the less good artists. For us, it's really important to always have A team quality coming from us. デザインチームは何人かいますが、2人を中心として活動しています。私たちは非常に教育を大事にしてまして、他の会社は A チーム、B チーム、質の違いチームがあったりすると思うんですけれども、私たちのやり方では
A チームしかない、一番高質なものを出すチームばっかりになってます。Before we created the company, me and Cédric worked for many companies in Montreal and in France. We worked for THQ, ADOS, Square Enix, for BioWare, Electronic Arts, and Ubisoft mainly. 起業する前に2人ともカナダとフランスでいくつか会社働いてるんですけれども、じゃあ全部覚えてるかな。スクエア・エニックス、Can I have your list again? やっぱり覚えてませんから。THQ、まあ、ADOS, Square Enix. ADOS, Square Enix, まあ、Oh yeah. They can hear you. They can hear you. BioWare, Electronic Arts, and Ubisoft. まあいくつか会社働いてました。Good job. All right. So we learned a lot from working for all those companies. For example, if we look at the work of the game From Dust. どこ働いてもすごくいい経験になって勉強になってます。これは From Dust っていうゲームなんですが。This is a game where we learned a lot about the organic process, the anatomy, and everything that is more of a, an organic feeling. このゲームで働いたことによってその有機物の作り方、そのアナトミーとかそういったもの非常に勉強になりました。Yeah. If we look at the game Rainbow Six, it was a project where we could learn a lot about military equipment, hard surface equipment, also military clothing, that sort of aspect. レインボーシックスで働いた時は普通軍装服とかそういう硬い部分の作り方とかそういったことに対してもすごく勉強になってためになったと思います。If we look at Mass Effect was a way for us to learn a lot about alien creatures, alien design, and a lot of science fiction armors. そしてマスエフェクトで働いた時は、宇宙人エイリアンとかそういったデザインとかいろんなアーマーとか。And afterwards, for Deus Ex, Mankind Divided, we were able to practice a new style of science fiction and also refine our skills in organic materials. そして Deus Ex で働いた時は今まで触れたことのないようなサイファイのデザインに触れることができたので、今まで自分たちが得た知識をより繊細なものにしていくことができました。And if we look at other projects that we worked for when we were freelancing, if we look at, for example, Firefall, it was a way for us to learn a more stylized approach to creator design. フリーランスで働いた時はいくつか、いろんなゲームに携わることはあったんですけれども、例えば Firefall っていうゲームの中でよりスタイルを持った感じのデザインだったり、いろんな勉強になるような経験しました。So at a certain point, we decided that we were ready to create our own company, to take care of art directing, our own artists, and we felt ready because of all the games we worked in, all the styles that we practiced with. So it was the time for us to start. いくつかゲームを作っていろんな経験を重ねてやっと自分の会社を作れるんじゃないかと思い始めてこの会社を起業しました。So we work on many kinds of characters. We work on main characters, and we work also on secondary characters, or what we call kit systems. This is, for example, one of the main characters that we worked for a game recently. 私たちが作るキャラクターは主人公だったり、その背景にいるようなサポートキャラクターとか脇役とかキットシステムというものもデザインしています。This is, for example, another main character. It was modeled by one of our artists named Antoine Di Lorenzo. And this is just an example to show you that
work coming from us, even if it's done by an artist, it is imperial that the quality of Keos Mason is always there. これは社内のものをアトワン・ディ・ロレンゾっていう方、社内のものが作ったものなんですけれども、これゲームの主人公、これはどんなキャラクターを作っていても、私たちは最上級のレベルを期待します。Another thing we like to focus on is, like I said, the kit system. そしてもう一つ、キャラクター以外にも今さっき言いましたキットシステムにも終点を当ててデザインしています。This is, for example, models made for the game PlayerUnknown Battlegrounds. これはプレイヤーアンノンバトルグラウンドのために作られたモデルです。What differs from main characters to kit system? It's more in a contract approach where a client will come and see us, and they know that we can take a lot of work at the same time. So we can take on many pieces to create many characters in a given time. 普通のキャラクターのデザインと違ってキットシステムの依頼の時は結構多くの仕事の量は任されることがありますので、その場合には多くのデザインをしていて、普通に1人2人何人かのキャラクターを作るんではなく、もう本当にキットシステム、いろんなキャラクターが作れるシステムを作っていきます。And because we have a lot of artists working for us, we can complete a lot of work, and not only on PlayerUnknown, but also if we look at Live Lock from Tsuk Games, this is another example of what we call kit system. ケオス・メイソンズで働いているアーティストの数は結構多いですので、結構いろんなプロジェクトを働くことができてて、今さっきはプレイヤーアンノーンなんですけれども、これはLive Lock っていうゲームから出たモデルです。So this is for the video games, but we also work on cinematics and movies. And for example, this next one is from the game Rainbow Six Siege. It's a game by Ubisoft, and we worked on the cinematics for Blur. 今までは結構ゲーム中心で発表してるんですけれども、それ以外の映像作成にも触れてまして、今はRainbow Six の映像のため、その動画のためのアセット作りとかそういったモデルです。It is the same approach as video games. It's just a different techniques, let's say. But using ZBrush as the main tool, we can achieve the same results for a different medium. まあ最終的にやり方はほぼ一緒なんですけれども、ZBrushを使えば、まあ違う使い道のモデルを簡単に同じように作ることができます。Something else that we really love to work on is collectibles. そしてそれ以外にも collectibles 人が集められるような商品を作るのも私たちの楽しみです。Yeah. Our main clients for collectibles is Prime One Studio, and I really like to work on those characters because it's a way to not see your model only through the screen, but to really be able to afterwards see it as a physical piece. まあこういう最終的に 3D プリントされるものになるんですけれども、依頼先で一番大きい会社って言えばプライムワンで、これはゲームと違って最終的に3次元化されてしまう、プリントされてしまうものではありますので、手で持って自分が作ったものを本当に実現されたことの楽しみがあります。And we also have our own lineup of models that we print. そして今さっきは依頼されたものなんですけれども、それ以外にも私たちのオリジナルモデルもあります。We love to create our own design, but on the communities, we were asked to print them so people can buy them also, and we started to do this because we love to see our work.
in physical form. もともと趣味でこういったモデルを作っていたんですけれども、ネット上にコミュニティに見せようとしていたら、ぜひプリントしてくださいと依頼されて、最終的にプリントすることになりました。And also, just for fun, we bought ourselves our own printer, Form 2, to be able to prototype sculptures before we send them to be printed professionally. そして私たちのために Form 2という 3D プリントを買って購入して、そしてプリント知っていることによって会社に送る前の段階でどういったものが出来上がるか分かるようにプリントしています。And probably the thing that we love to do the most is character design, to do concepts. ですがやっぱりなんだかんだキャラクターデザイン、コンセプトのキャラクターデザインが一番好きです。Everything that we do it in ZBrush, and it's probably our greatest tool to be able to freely create concepts, iterate on them, and explore many styles. 私たちの創造の過程はすべて ZBrush でやっています。私たちにとっては最高のアートツールで、本当に1から100まで全部ソフト内でできます。Also, everything that we create, all the design that we create it's our identity, it's our passion. We do it even if it's not for a client. これは依頼が来なくても、私たちが作るものは私たちのアイデンティティそのものですので、喜んでいつもやってます。Yeah. For us, working on this kind of work, even on our own time, it's the best way to show what our interests are. This is how clients know the versatility, but also that versatility that we have, but also our interest, what we really like, what is really the kind of design that we like to work on. So it is our business card in a sense. これは最終的にお金をもらおうとしなくても、いろんなモデルを作ることによって自分の作りたいものを作り出せますし、そして最終的にお客さんにそれを見せて、こういう多様性のあるモデル作りますよとアピールはできますので、決してお金もらわなくても無駄になることは絶対にありません。And also, for us, it's important to show our work, because when a client come and ask us to work on their game and to do their concept, to be part of the creation of their world, it's important for us to have experimented a lot with different art direction to be able to please or to fill the demands of any clients that would come our way. そしてやっぱりクライアントによってニーズが全然違ったりしますので、こうやっていろんなものを作っていろんなスタイルを試すことによってよりクライアントのニーズに応募できるようなアートができます。So, à partir de ce moment-là, je vais montrer la démonstration. This is a good way to actually show you who we are and what we do. We also teach in schools, and we teach the techniques to do our craft. And for the rest of the presentation, we will be showing some techniques and workflows to do the kind of stuff that we do. 簡単な紹介になってるんですけれども、それ以外にも私たちは結構講座開いて学校で ZBrush を教えたりすることがありますので、これからは私たちが使う簡単な創造過程とかテクニックをお見せしたいと思っています。Ça fait combien de temps au juste qu'on parle, Thomas? Il est 1h28, ça fait 25 minutes. 25 minutes. Ok, parfait. One of the things that I like the most about ZBrush is the way that the
the UI, the interface, is customizable. ZBrush の UI が完全にカスタマイズできることは非常に気に入っています。This is an example of a hard surface object created for the game Deus Ex. これ Deus Ex っていうゲームのために作ったものなんですけれども、ここでちょっと機械的なサーフェスが見られます。When I work on an object, for example, a leg, often what I will do is I will take the object from its normal position, like the leg from the base mesh, and I will place it in the middle to be able to work in symmetry. こういうものを作るときは、例えば足であれば、足をベースメッシュから取って、そしてちょっと横ずらして真ん中に置いておくとシメトリーを使って操作します。And when you work in the industry, often you will be given a concept to follow. So what I will do is I will keep this object close to me as a reference of what I will follow. そしてやっぱり仕事を依頼されることがあれば必ずコンセプトは出ると思いますので、こうやってコンセプトが見えるように、常に見えるように隣に置いておいて仕事してます。Another technique that I use is to draw on the base mesh before starting to sculpt away, so that I'm able to really follow the drawing correctly. そしてよくするのが直接に絵を描き込むような感じで、スカルプトする前にまずは絵を描き込んで、よりきれいに最終的にぴったりな線でできるようにしておきます。I draw really roughly. The idea is really just to have some guides to help me during the process. この段階はかなりラフで絵を描き込んでいきますが、これは後からガイドラインとなっていきます。And once that I have enough guides that I am happy of the building blocks, I will start to give everything its shape. そして十分な目印がついた頃には形をつけようとします。The way that I work is I always add enough mass. Afterwards, I will draw the edges, and I will finish by polishing the shape itself.
そして僕のやり方っていうのが、十分なボリューム感をまず出しといて、そしてきれいなエッジにしといてからきれいに磨いていきます。So right now I have my mass. I have somewhat of the shape that I'm looking for, and I will accentuate the edges to be able to really create the shape that I'm looking for. これでなんとなくボリューム感が出て、形は悪くはないと思うんですけれども、これからはエッジをきれいにしていって、よりコンセプトに近いものを描いていきます。The important is really to understand the planes, the faces that you're looking for, and so you have to be able to read your image correctly, read the faces correctly. So 1, 2, 3, and to be able to replicate them using this technique. これを表面サーフェスがちゃんときれいになっていくためには、まずモデルとなっている、模範となっているものがどんな構造になっているか、まずちゃんと理解する必要があります。それに基づいて同じようにスカルプトしていきます。This is a finished product, but even if I did not use a drawing to sculpt this character, I made my own base using the same technique I just showed you. これはできたものなんですけれども、最初からスケッチ、ドローリングがあったわけではなく、本当に今のやり方で全部作りました。It's important to be able to read the shape correctly. It's fully, like in the full character. And once you have this, you pretty much have the building blocks to create every other pieces individually afterwards. これは一体したものなんですけれども、ここはアーティストの目が必要で、ちゃんと理解しなければいけないんですよね、この形を。これ理解できるとすれば、あとは一つ一つ形、部位を作っていくことはさほど難しいわけではないと思います。So now you might be asking how to create those pieces one by one. じゃあその一つ一つの部位はどのように作っていけばいいでしょう。And if you're not asking, I will tell you anyway. そういう考え方になっていない方も中にいらっしゃるかもしれませんが、私たちはこれから説明していきます。One of the techniques I prefer the most is to draw the shape of what I'm looking for. For example, I want to do this little piece here, this piece here. I will first draw it with a mask. 私が一番気に入っているやり方なんですけれども、作りたい部分はまず一番最初に見ながらマスクで描きます。When I'm happy of the shape, what I will do is use some tools here to extract this shape. そして形納得したときにやっとエクストラクトでその形だけを切り取って。And once it is extracted, I will simply use some options here, some quick options from ZBrush to quickly reinitiate its topology. そして切り取った後はいくつかオプションを使ってリトポロジーをしていきます。I will also give it a thickness. そして分厚さを与えていきます。And once I have this shape, I will use its configuration to use quick tools to make it more polished, more clean. そしてこの形状が大まかにできた後はクイックツールを使ってより滑らか、よりきれいな形状にしていきます。And afterwards, I can
subdivide it. そしてその後はサブディビジョンをしといて、But I want to make sure that it stays hard surface, so I will use some quick little tools here to make sure that it stays hard. そしてこれはハードのサーフェスであってほしいというわけですので、ツールを使ってちゃんとその質感を保つかどうか試していきます。And now this object is ready to be placed and sculpted on. じゃあこれはもう配置してスカルプトできる段階まで至りました。Every piece will be created this way, and afterwards we will start sculpting the details on it. 部位は一つ一つこのようなやり方でやっていて、配置つけてからスカルプトをしていきます。There's another way to do this technique faster and on more than one object at the time. これより早い方法ありますが、まあそれは複数のオブジェクトを同時にスカルプトする方法でもあります。The way that I do this is that I will draw the separation of all the pieces first. これはまず第一に一つ一つ部位の分解線を書き込む作業を始めます。And afterwards, I will use techniques where I can select what is dark and remove it from the object. そしてこの線を変えた後は黒い部分だけを選択してそれを切り取るような過程を経てこの部位を作っていきます。And after this quick little trick, I have all the pieces that I need, and I will reapply the same technique as before. まあこのメソードでは簡単にもうすぐにいくつかのパーツを作ることができました。そして同じような厚さを耐えたりして同じようにつけていきます。This time, I don't want to have a thickness that is straight. I will want to have a thickness that is in a bevel shape. 今回はまっすぐの分厚さになってほしいわけではないんですので、まあ、ベブル状にしておきます。Now it is not straight, it is more of a bevel shape. これ一気の厚さではなく、もうベブルちょっと斜めになっている厚さになっています。And to be able to keep certain angle sharper, I will try to make sure that the color is different. そして鋭いエッジを守るためにはこの色が違うことを確認しながらやります。And I can ask him to polish everything that is sharing the same color while keeping everything sharp that is not sharing the color. そして同じ色のものを磨いていくようにしておけば違う色のものはそのまま残されます。
And afterwards, I subdivide using the same technique as before. そして前と同じ手順でサブディビジョンをしといて、And afterwards, you have the plate that is ready to be sculpted on to make all the details and etc. そして最終的にスカルプトを入れる前の段階のプレートができました。To give you an example of a finished product, everything that is white, all the plates were created with this exact technique here. この白い部分、プレートの部分は全部全く同じような手順で作られています。Sometimes you will want to have a more organic approach to creating something. I will show you how I create the heel. そしてたまにはもうちょっと有機的な作り方が必要となることはあります。例えばこのかかとの部分、ヒールの部分ですね。I will start by simply taking a primitive shape and I will sculpt it to my desire. まずはシンプルなシェイプ、形状をとって自分の望んでいる形の方に変えていきます。First, I will change its shape very, very roughly, and the more and more I work on it, the more and more I will go in detail to change subtleties in the shape. 最初本当に大まかな形だけにしといて、そしてやってるうちにより自分の理想の形に近い形に変えていきます。It will start with something really cubic like this until I really have the width I'm looking for, the height I'm looking for, etc. まずはこういうカクカクとした形で出していて、そして自分の望んでいる高さとか幅ができたらより洗練された形にします。And when I do have the shape, then I will go into more details, still not small details, but smaller details to go and refine the shape it should have. そして大体形ができたらもうちょっと細かいディテールを加えていきますが、これはすごく細かいディテール入れる段階ではないので大まかなディテールでいきます。And once that I have those, what I called medium detail, now you can go into further detail to refine the shape. 私が中間的ディテールと呼んでいますが、それができたらより洗練された形にしていきます。So what I'm trying to do right now is just trying to make sure that my surface is clean, because before I do anything that's about detailing, I want to make sure that my base is as clean as it can. これはディテールとか、細かいところを加える前になるべくきれいな表面であってほしいので、これはきれいにしていく作業ですね。Because once that the shape is what you're looking for, and the surface is clean, then it is really the time to put the details on. そして形ができて、やっと表面がきれいになった頃には、やっといいディテール加えることができます。
sorry. 12 minutes? 22 minutes? Oh là là, qui nous reste? Tu veux que je te donne la place? Je te laisse. C'est correct. Hey, you, ZBrush? Ouais, je sais pas comment je reviens sur le bureau. J'essaie de PZT. Ah, there we go. All right. So what I was just talking about is you need to create the shape, make sure that the surface is clean before doing anything else. Everything on this character was created by hand the same way. The surface was cleaned, and all the details that you see were simply placed afterwards. 今さっきの説明した手順は本当に基本の基本ですが、このキャラクターは全く同じように作りました。まずはパーツの形を大まかに作ってから表面をきれいにしていってからディテールを最終的に加えていきます。And all the details that you see were created simply by using the alphas like this, or using the masks. そしてここで見れるディテールは全部アルファを使ったりマスクを使ったりして出してます。There's a lot of little tricks and techniques that you learn along the way using simple tools. 本当にシンプル、簡単な操作だけでいろんなやり方ありますので、やっていくうちにいろいろと覚えていきます。And another thing that maybe it's important to say is that a lot of details can be done very quickly by using what we call kit bashing. Kit bashing. Kit. まあここでもう一つ言っておきたいことが、キットバッシングっていう使い方によって多くのディテール書き込むことができます。For example, this part here, its purpose is to look mechanical. And sometimes when it will not be looked from very close. My goal is simply to give the feeling that it is mechanical by putting a lot of visual noise with kit bashing. ここで必ずしもみんなが集中的に見るわけではないんですけれども、この部分は機械的にちょっとかっこよく見ればいいなっていう気持ちで書いていますので、後ろから遠くから見ていても機械だなと思わせるようにノイズ、いろんなディテール情報量を増やしてキットバッシングで作ってます。And it is the same way that I created everything inside of this character. It is not part. It does not make part of the main design. It is mainly there just to create this noise. So since it is less important and it's just about making noise, I will simply place already existing object
by kit bashing it. この内部に見れるものは本当にデザインとは関係なく入れるものなんですけれども、これはやっぱ機械的なものに見せかけるためには入れるもので、もうすでにできたものをその中に押し込んで、その情報量を増やしていって、ノイズを増やしていって、これはキットバッシングでやっていく作業です。You can buy kit bashing kits on the internet from very well-known artists. Mine is from Vitaly Bulgarov. キットバッシングのキットはネットで購入することができるんですけれども、これは私が結構有名なアーティストが作ったものを使っています。名前はもう一度。Vitaly Bulgarov. ビタリー・ブルゲリアフ様が作ったものです。The important when using kit bashing is to not let your design be too directed by the kit bashing piece. Really have your design in your head. Put your design on your character, but the kit bashing has to be secondary. 一つキットバッシングやるとき必ずって言ってもいいぐらい必要な条件があるんですけれども、それはデザインは最初からはっきりしてなければいけないんです。自分の作りたいものをまずちゃんと頭に入れておきながらキットバッシングを使わないと圧倒されてしまうことはあります。5 minutes? Oh là là. We really like to talk. And we can talk for hours and we can show so much techniques. We have prepared 30 minutes of material that we will not be able to show, unfortunately, because there's only 5 minutes left. 話すことが大好きで、もう何時間も見せていけるほどの技もあるんですけれども、あと30分発表しようと思ったのがあと5分しか残っていないと言われてますので、省略していきます。I will simply show you one last technique. Well, not a technique, but a workflow. じゃあ最後に一つだけワークフローをお見せします。Something that I love to do is to use the same piece on many parts on the character because it's easy to do, but also because it gives this echo of like this visual echo all over the character. 私が作る過程の中でよくするのが、一つパーツを作ってそれを何度も繰り返して使うことです。それは当然作る過程、その創造過程が簡単になってくるっていう利点もあるんですけれども、それを使うことによってそのキャラクターの統一性、エコっていうのができてしまうっていうわけで、キャラクター性がより発揮できます。And if I know that I will reuse a piece often, instead of sculpting it on the character where it should be, I will sculpt it on the side in a more straight orthographic approach, and I will place it on the character afterwards. 最初から何度も使いたいなって思うパーツを描くときは、そのまま直接にスカルプトをするわけではなく、ちょっと離したところできれいに描いていきます。よりオトグラフィックのやり方で描いていきます。Now I have my object in the center of the world in symmetry, and it will be easier for me to sculpt it. これで真ん中にシメトリーを使って何度も使いたいと思っている部位があります。これで簡単にスカルプトをしていきます。This is an example of when I'm done sculpting it, and I will then take this and put it back everywhere on the character that I want. これはスカルプトをした後の事例なんですけれども、これができてから
このキャラクターの好きなところに何どこに至っても付け加えることができます。And here. Ça donne pas mal ça. Thomas, est-ce qu'il y a des Q&A qu'on fait ou un truc du genre? Parce que sinon, je vais juste donner la conclusion. Oui? Sure. Ah, ok. No, it's okay. No? Okay, d'accord. So, like I said earlier, we have so much things we can show. Unfortunately, because of the time, we can't. But it is, yeah. 時間があったらいくらでも一日中話していられますが、もう時間が迫ってきましたので申し訳ありませんが、ここで終わらせていただきます。会長からもし、質問などありましたらお受け付けします。手を挙げていただければ。あ、はい。2名。御社の共通メイドンズ社はスクールもやってるということなんですけども、そちらのオンラインスクールもやってるんでしょうか。So he's asking, do you have any online schools available from you guys? Oh, yeah. We don't have a school at the moment. We teach workshops in many places in the world. We are so busy with like taking care of their own company that it's hard to always provide help online. But we have we do tutorials sometimes that show the process and the idea, though. You have one on Gumroad, right? Yeah, we have one on Gumroad. 現在そのオンラインで教室みたいなことをやってはいないんですけど、現在その自分たちのビジネスを中心に活動することがそちらの方が優先となってしまっているので、ちょっと教室は開けないんですけど、ガムロードで動画コンテンツでチュートリアルを出しているものがあるので、そちらから購入いただければということになります。We also have, I mean, we will have business card and pamphlet of our company. People can also find us online, but on our website we do sell the tutorials, or we show videos of things that we sculpt, or we also sell the sculptures that we showed before. So all the information is on the website. 現在、ケオスマソンさんの、名刺またはその、サイトの方に行っていただけるとですね、その動画のコンテンツなどが掲載されており、そちらの方から見ていただくことや、実際にその、ワンダーフェスティバルでも販売してたんですけど、キットを実際にそちらから通販で購入することもできるということなので、ぜひよろしくお願いします。Yes. サブディビジョンサーフェスではなくスカルプトでコンセプトモデルを作られる上で、スカルプトで作ることでデザイン自体に何かしら影響があるのかであるとしたらそれはどのような影響があるのかちょっとお聞きしたいです。So what would be the effect instead of using subdivision models against sculpting models? Sculpting as in Dynamesh? No, against subdivision models. So why do you use sculpt instead of okay, like sculpting in ZBrush instead of poly modeling and Max or something. Oh, it's the freedom. It's the freedom of changing. Like you can change at any moment the direction you want, and you can create from anything to anything. 自由度の高さっていうことをおっしゃってるんですけど、基本的にはその形状を変えたいなと思ったときにポリゴンモデルとかを行っている場合にはその大胆な形状変更がなかなか難しいと。ですが、スカルプトを行っている際には、それを最優先で行うことができ、それによってその表現を優先して形状を作ることができるっていうこと。I will also I will add that when you do poly modeling, like in Max or something. You need to plan ahead a lot
So that's what I meant by freedom. There's so much complexity in planning, and you go in one direction most of the time. With ZBrush, you can, like I said, change direction anytime you want. You can sculpt, you can go to your goal way faster, and also, oh yeah, well, you can go into details like at any moment during your work, and it's just more freely, faster. You can change direction, and you don't need to plan ahead. Okay. 今彼が言っていたのは、スカルプトを行うことによって、どの方向にも切り替えることができて、さらに、ディテールをどのタイミングでも追加することができると。で、ポリゴンの特徴とかを先になんだろう、デザインありきで考えないといけなくて、そのトポロジーを後から追加するとか、そういうワークフローをもう含めた状態で考えないといけないんですけど、スカルプトですとそれを後回しにすることができて、リトポロジーとかを行うことで、保管を行うことができるということなので、デザイン最優先で行って、それが、すごく自由に行えるっていうのが特徴です。です。あ、はい。So he's asking the question, when you do retopology, manual retopology, do you think it's waste of time or is it necessary? When you do retopology in order to sculpt on it, or when you do retopology in order to put it in a game or a movie afterwards? リトポロジーの種類にもよると思うんですけど、スカルプトを行うための自動リトポロジーなのか、その手動リトポロジーなのか、ゲームなどに、落とし込むための、リトポロジーなのかということを質問されているんですけど、どちらでしょうか。So he was asking about the retopology for sculpting. Okay. Yeah. I think it's a valid thing to do. I would suggest to stay with ZModeler when doing it, because you don't want to waste time modeling every square when the idea is to create like a shape the way you want to create it without having to plan ahead once again. So I will like show an example of what kind of retopology sometimes I do to help me sculpt. 今からちょっと参考例を見せるということなんですけど、スカルプトを補助するための、リトポロジーのワークフローを一度見せていただけると。で、そのリトポロジーを行う際には、バリッドっていう言葉を使ってたんですけど、Z モデラーを使って形状を行うことによって、その凹凸のみのところにフォーカスを当てて、行うことができると。なので、いちいちその一つ一つのポリゴンを操作するよりは、必要なところだけ形状を作成して、それで変形を行っていくと。For example, this object was Dynameshed, so it is maybe sometimes harder to work on because it's heavy, and sometimes it makes the computer lag also. So I can sometimes help myself by simply doing a ZBrush of the object. こちらですとダイナメッシュから、ダイナメッシュを行ったものなので、こちらを変形させる際にはかなり重いデータになってしまうんですけど、この変形を行う際に Z リメッシャーを使って、大まかな形状に落とし込むことができます。And sometimes when I have this, whatever. Aha, there you go. OS が日本語なんで慣れてないんです。So, you see, sometimes I will use a topology like this so that it is lighter, and this will become my base on which I will sculpt. たまに、このような、トポロジーのものを使うんですけど、これがベースのものになるように、使っていきます。But I will not do it manually because it takes a lot of time, and the idea is simply to make the mesh lighter and to subdivide it to be able to put the details on.
スカルプトを行う際にリトポロジーを手動で行うことは基本ないということなので、時間もかかりますし、デザインを優先で行いたいということです。で、質問終了とさせていただきたいと思います。ありがとうございました。拍手お願いします。時間が押してしまっているんですけど、短い休憩を挟みたいと思います。Well, on va juste faire rapidement. Okay. One last thing I just wanted to say is, for a conclusion, even if we come from a Western country with a Western approach to art, me and Cédric, all our life, we've been inspired by Japanese mangas, animes, and video games to do what we're doing. Sometimes you don't see it at the first glance, but it is part of who we are as artists right now. And for us, it is really an honor to be able to be here for the first time ever to witness one of our greatest inspiration. 一点追加したいことなんですけど、影響を最も受けた内容のものとして、日本のカルチャーまたはその作品によってかなり影響を受けているので、自分たちがその西洋の、西側の世界の西側の方の、文化だからということで、あまり認識はされないかもしれないんですけど、日本に来れて非常に、光栄ですということを話しておりました。